PWD atovar Rongpho arong arat atum thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang PWD atovar keparlo akele kehenopik ajok rat atum thurpak pen Hanboka alum along Rongpho arat atum tovar kaselok asai kedengpon. Athe labangso atovar lake Diphu, Deithor, Silonijan, Dolamara, Kohora, Rongbonghat, Deithor an kacheleng PWD atovarlo sitame PWD achokamar atum achiklo jonvang abainong chodeng chotchotsi pamandet. Athe Hanboka alum atovar ke PWD atovarlo bonsitame rong arat atumsi cheselam nangrongjong ason. Ladak sorkar atumsi tovar abang keselam nangji apot sitame nonke sorkar atum aphan aning kephodunde, college school kedam keso ke-un-e kachepon pen kesung kachetongpon nangkok ajok rat atumsi klempon nangkoklo. Lasi jasemet Hanboka alum along tovar keheno kelitpik ajoksi rat atumsi tovar cheselampon nangkoklo puta tovar kaselamvek atum pen ningjepon rinti. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Tum ako dak nelitum la Sarthe Kathar, Sarthe Ingti, Sarthe Terang, ako lapen ke Thedong, Vosaru arong kacheleng atovarpi lo bonta la tovarpi la ilong adim asapso arlong akhadan kedokok pen ajok penang an monit atum kedam kevang kasiksak dolo, lapen choyor cholang atum ta kedam kevang kasiksak dolo. Lasi pini la rong thom phli amonit chingrumsi ong-e monit atum pen sitame pini arlong pacheklamdet senang pusi pini labangso kam asai nelitum bang thom phli vet sitame la rong thom phli amonit chingrumsi labangso asai dengponlo. Lapen akero pilo pini la news live atum ta nangcherapdun labangso along kevang pen nelitum aphan ako lamthe nangpaningje thulong apot sitame. Kalanglo, la parliament level pen atum an tangka poisa nangpilo apotsi nangtum le pilo, ku Jason puta nangtum aphan poisa nangpitanglo pon nangtum si bonai ponnoi pusi nelitum aphan pulo, nelitum si bonai ponlo. Bonta me arleng athe atum abang kopitang matha nelitum machindelo. Lasi nelitum live angbong ke lalo. Nelitum ke keduk arat aso pinak apotsi nelitum aphan tovar le mesenlo pulote la ananta melo pusi nelitum mathadam. Bonta tovar nelitum aphan pipedetlo. Duarbagori along pilo ke, kipu abang pilo Nilip asor si keduk, si pu Nilip asor si keduk kali, Nilip asor plang monaklo, nelitum abang dukdetlo. Apotsi jo nelitum non theklonglo, methang sini ta methang chibonai nanglo. Asontin nelitum si bonai nanglo apotsi neli kasong kaprek pu pelo nelitum abang tovar abang mene sakuri bakuri ke nelitum nanglong thekdetlo. Kacharli ta nelitum komdet apotsi. Nelitum abang ke tela tovar abang mene pu. Abang tovar nang. They are continuously hitting. On behalf of the people of Karbi Anglong, all the section of people of Karbi Anglong, as CEM, I welcome to you all to discuss about this issue. So, sir, as you have said that as a CEM of Karbi Anglong, you are welcoming the people to discuss about this controversial issue that is the PGR VGR. So now the people of Karbi Anglong were protesting peacefully for the rally, going to the council to submit a memorandum. So why did the police stop them? I have to read, in time you give me a memorandum. You also give me a memorandum. Yeah, so sir, Sir, isi nangliphan karju kangtung nalo. Alanglitum hedi ase kethe pen warning pipe pin pensi alanglitum blank fire apik an. Lasi neli pulo mati. Neli laso kachini ajoine pensi. Non neli mo heta pulo. Areng lok lam heta pulo. Je police atum lason keklem avarsai abangke choklo. Lasi neli condemn lo. Lasi condemn lo. Condemn lo. Lasi lason avarsai keklemkledet nangji pusi neli pulo. Lasi laso ajoine karjulongsi neli abang. Lasi karjulongsi abang. Alangtum aphan le law and order atum aphan condemn. Lasi laso aphuthak ke jat tame alangtum pinpur alo nangpino. Nephan tame nangpino mo ne pulo. Sir, tangte pijat. Tum tame nangpino. Laso pinpur alo pen kachingvai chingsai si jara kasai ingdeng kachuti keling jala. Sir, jala eviction PGR আন্দোলন যি লাঠিচালনা, এইবোৰ মই তীব্ৰ নিন্দা কৰিছো। মই নিন্দা কৰিছো। এতিয়া পুলিচ প্ৰশাসনে এইটো কৰিব নালাগিছিলে, কাৰণ সকলোৱে অধিকাৰ আছে। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা নাগৰিক বা অসমৰ বসবাস কৰা সকলো নাগৰিকে দল সংগঠনে সেইটো প্ৰতিবাদ কৰা এটা দায়িত্ব আছে, তেওঁলোকৰ অধিকাৰ আছে। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকক যিটো নেকি তেওঁলোকৰ পানিছমেণ্ট দিছে, ময়ো নিন্দা কৰিছো। শান্তিপূৰ্ণৰূপে আহি থকা প্ৰতিবাদকাৰীক মানে লাঠি চালনা কৰিব লাগে। সেইটো মই নিন্দা কৰিছো। Sir. আপোনাক এতিয়া আপুনি মেমৰেণ্ডামখন গ্ৰহণ কৰিব আহিছে? নাই, নাই, মই গ্ৰহণ কৰিম। আপুনি এতিয়া মেমৰেণ্ডাম ল'ব ইয়াত? হ'ব, আলাপ আলোচনা মাজতে সমস্যাবিলাক আপুনি তেওঁলোকৰ লগত ইয়াত আলোচনা কৰিব এতিয়া? এতিয়া ইয়াত নবহো, মই অফিচলৈ বহিম। হ'ব। All right, so sir, I have one more question. That is, it has been said on the February, 20 of February, the Karbi Anglong Autonomous Council, along with you, sir, you have decided that we'll be do an immediate eviction of the PGR, VGR land. But unfortunately, till date, there has been no sign of Process is going on, process is going on. All right. Process is going on. Okay, so if the process is going on, so why is the public still so furious? Why are they here? Don't know, I don't know. Because PGR, VGR is not at present. Then, sir, what is the current issue? What are Before independence. Then? So, before independence declared PGR, VGR. So, we have to, PGR, VGR is, yes, a proceeding, but we are, discussion is going on. We have already formed high power committee. So discussion is going on. All right. So, sir, how long will the discussion take place? How long does the people of Karbi Anglong need to wait? I don't know, I don't know. Step by step we have to do it. Okay. Step by step we have to do it. Oh, sir, labangso PGR VGR along le eviction nangji pu kachesong at. Eviction nangji pu ke ne kaita puvel. Eviction se pu ke ne pi mati. Pini anda ne ningje lo ma eviction te. Ete pini dak kachingli te. Ili ke chichi burbur pensi keklem. Seta laso adim along abangke non ke bang akhei pen ili abangke exchange mate halaso combine along abang kali. Karbi angbong ta kachether kachehap alongsi do. Pulo tangte itum a-Karbi konat lo kele. Itum a-Karbi konat an angdeng ansi kelepo. Je nang kemesen angdeng keklemji aphan anta itum angbong ta kachether kachehap alongsi dolang pulo tangte kevangji lang a-generation abangke Karbi Anglong kali. Mo labangso apor abangke Tripura district si dak nangmandeji. Non Tripura district nangmanji aphan ta keder dolo. Non Tripura district nangmanji aphan der dolo pulo tangte pini arni langdam ma. Ilitum akachesong along anta, ilitum akenangsot akachesong along anta jongsi ireng iso. Jo, burni burni alongsi jongsi dolang pulo tangte. Ilitum akamatha nangji abangke, ilitum akamatha nangji abangke lake daksi jutkoklo. Isi kapaklang do Karbi Anglong Autonomous Council pen kapaklang do. Je labangso eviction lo pulo tangte penang an a-force atum aphan nang, penang an a-security atum aphan nangji pusi paklang ponlo. Tangte pini pi apotlo, ihin le dam ta erchak, ihin le dam ta erchak. Jo, nangli phesap kuri dam ya athai han ta ave. Ilitum daksi me garva garva keso pulo tangte, nanglitum haladak force kepiji aphan abangke kaningri, ta Karbi hian abang kapachethengji, nanglitum hala aphan nangkapather, nangkapahap, nanglitum nangkepathengji aphan abangke force do pulo tangte dak kamang mini. Lasi neli kipuipo abangke, Karbi akhei ke neli kamatha dam abangke, PGR, VGR akachesong abangke, last stage lo ma pusi kamatha dam. Pini last stage lo ma pusi kamatha dam. Pini penang an dak abangke paipo purun atum abangke methang methang ahem tikup chi-iri pensi vang. Mo kevangji lang aningkan kevangji lang arni abangke hala paipo purun atum ta nangbardun haidet nang ma pusi neli kamatha dam. Seta isi ning keduk abangke pini areng hu keso lo lake kachesong lo pulo tangte itum ke thap nangji abang yang aron ave. Itum ke lake ireng hu keso pu. Bangladesh along non education alam aputhak, haladak military alam aputhak, hadak ke open open mansi bang guli hele atuli nang-amoi pusi open open mansi bang ke-apsi kethi atum ta dolo. Lasi non abangke pini kachesong along abangke neliphan nangtheng chot kali. Jongsi komane jongsi nang-apthu pulo tangte neli chehodaipo. Neli pran name neli chepipo. Seta labang laso pran kachepi abangke je Karbi arat atum ta matha nangji, je penang an a-youth atum abangke ladak cheparjan chot abang kalidet nangji. Khei aphan jongsi klempiji pulo tangte sacrifice pamesi klempi nangji, imo chedongprap si klempi nangji. Pini neli ke, neli along keklem rapet ma neli abangke, nelitum ke imo chedongprap si keklem. Je thilot seta daksi thipo, reng-ak seta daksi thipo. PGR VGR akachesong pensi thilot pulo tangte mepik alam lo. Aphur kimo tok longpo. PGR VGR kachesong pensi, komane Karbi Lo Charli Asong along Diphu